Irma to di mutu jolonya ron mangatoni luju-luju nang akka pasamutan. Matutu raja nami. Hobar tu si amang boru. Gabe tulang. Takas di boto hami do. Torok do boru nami. Nahu dapat tami tong di sona kaparibamu. Bola tulang. Suang songon itu tong torok do hamu huberek kami. Akan amarhaha maranggi. Palo samu hami asa hupasahat tami. Songon perbueni ni si bernitor di nahupasahat tami. Songoni mah hata pangiduan nami Tuhamu akan mengburami maliate. Maliate tulang, pasataw matulang. Sa halimang alusi pengnonaw. Oma parbuepir tu na marhaha maranggi sianipar. Jalohitay, parbuepir tu na maranggi. Oma parbuepir tu boru nami boru purba nahu dapat tami di pohanon. Boru purba, paribanay boru purba di pohanon. Oma parbuepir di boru nami boru manalu nadong di pohatongaon. Boru manalu, paribanay boru manalu na di hutaon. Oma parbuepir di boru nami boru de Bataraja nadong di pohatongaon. Boru de Bataraja, pariban nami boru de Bataraja. Oh niyan. Oma parbuepir di raja na hudapot tami na di pohatongaon. Dua udah mati. Baik kau mat tulang. Oma parbuepir tu pemerintah setempat na dapat tan. Pemerintah setempat. Parbuepir tu pemerintah setempat. Jalohita. Oma parbuepir di Parhalado ni HKBP Pohatonga. Parhalado. Parhalado. Oma parbuepir di na tua-tua ni hutawon. Na tua-tua ni hutawon. Sikap kita maju. Na tua-tua nami. Na tua-tua ni hutawon. Jalo hamot tulang. Itu sama ba sada andop pedak kami. Jadi songoni mamang baru perdalan ni parbuepir na buhi pasatami. Gabi Alay tulang. mo tungadong dope. Na hurang panggorao di hami marga purba. Radi dope hami akamang baru sidok bot yami butima. Mola matay matulang raja nami raja bulon. Molo di panggoram munay ngasir sirbe tulang. Horas ma jalagabi pasahat kita matuhas itu. Asa panggohi akan nahurang gok. Jadi asa halusi masude te tulang. Dihata parbuepir na pinasa moto kami pare na kormona. Pepek soruma dua maho. Lunga beda boto kasinita ni roham. Diak kena surah putar rokak marsogo saya botam mayak kamang beruda. Mau lihat diho lain lagu. Di bagas etikyon. Lunga tekas behu dah kami. Nang mau buka rumah tangga saya dan baru kamu. Di tonggo-tonggo ni keluarga si Anibar. Lumo bima di keluarga kita nomor keluarga salutna. Ingot tamu mata ni tuhat taman na binasa ni na posona. Asa buwi ko ni nilang ngulu di hamu. Tuak karya na mangihut. Atong laos di bagas seleryon. Roro hami makalat so pesta pa masumaso monay. Laos di bagas seleryon mamu. Pasa sulak-sulak nagok tu marga apara nami marga purba. Sialani mangido mami tu mata na mertua di bata. Gok pasu-pasu mari hamu saluk namang baru nami. Lumowi mari ho lain na lagu. Asa dohono masok kata di dua-dua nama dok. Asa tu mahari-hara di pertukuan ni huta. Tuan anak mau ris. Boru torop dengan muna may satu na sa rumah tu. Matutu raja Asai nami. matutu raja ni amang boru. Gabe tulang. Asai may sita batua perlinggoman ni si Worok. Di batarong ko na mertua. Luhut na mahamu amang boru nami di Barorot. Matutu tulang. Asai matutu amang boru. Asa balit tang mabagabe tu muntalus daruan. Molo huberek kami do. Ari muna rugabe sukut daruan. Ay takas do ako berek kami masih paululuan. Matutu tulang. Maulate. Jadi ala di koro hamuru hami di. Parotorot di las nirohan nami.
Amang namalon nami. Gabi mang gabi. Bedamang maduli hami. Patrulas ni rohanami. Dinang membuka rumah tangga saya dan anak kon nami di bagasan tikyon. Bedamang marisi. Odang mula-mula las pada uramang ma. Tugodak sobat-sobat. Bedamang. Paso-paso hunargai tuanak ngami odo paromen nami ima beremu anggia matong raja nami saya majak kuma pertonton na songo padoha munai di paso-paso munai saya rumah tangga nagabi matong anak ngami odo paromen nami on rumah tangga sitirunon di jolota lumuma dia dopan ni debata ala ni raja nami raja bolon adang gua hata di neto nama dokkon asaro hami raja nami marsob batu hamuna dak sudah inna purung anggo susah jadi padia dak sudah nak sibanon nami raja nami na sosadia alani raja nami menang nawa apen no sobbani ada sobbani humbami raja nami lasmaro hamu jakok kamu mah haroro nami raja nami jadi amak permusik nami baru nauli gabi mah asal sopo hami jauh ulah nami on bam majo laguna sobba majahoba. Asagabe maniulo ni tangamuna di huta di balia sindur na pinahamuna nang di huta diak kana marsikola tu isu ngamana sida tu karina mangihut diak kana kagarejo tutambana makapangkat di nasida molo pena nomor 33 sama ngomana sida yak kana surapa tarokka razani amang buru betul saya dapat tarokka mana sida tu karina mangihut mola tetulang asadok sikap burini nak pinasa muna di bagasan obason tu hami hula-hula muna saluna atong dohonon na masondok konis dua-dua mongboru asabaga nomor halto niaga ten nomor royan horas mahami nama jalo tu pas nama una mangalir raja ni among batu tulang asai raja ni among boru gabe tulang luas sabu masuk kami utur cok kami totor namion baradupuk kamu raja ni among boru na gabe tulang na burju mau liate di hamu permusik kami asa di son nama kami menewe boru namiot salu na las di som kami marmeme anak kon nami nok takas untuk kami bagasan tikyon matzalo perdong asari beyon siap bagas joro itu hatta mariti na posona sialani bedamang maria memang godang liati asal lihat pengabiya para orasan
di saluhu na yanak kon nami tuak karyari naro badamak siani.
man nama ni meron naman na may buru nami. Bedami man ihami. Si Tio Ilas Padura mang matuha sa atan. Takason na binering muna nung ajongjok kami di son. Gabi ito lang, Raja Nami, Raja Bulon. Angko sa sitong na idorohayan yan ditikinalas pasahat tunulo si isi mapasahaton nami. Hatatanyang nami to amat na mertua dewata asyang giat di sahapo pasu-pasunay detong atong ani hamu sa luhug na. Alay takasong na binering mu las dorohan nami di pajowo muna. Atong ang giat matujulan na riyon sa lu na kanapidersita ni Rohamunay di pasahat tamay lumubi ma buburu nami dohotelan nami makira sa o akadalan di pasamutan lumubi pasu-pasu ni Tuhan lahosi pasahaton na dito matongamu ginaw majalo hata ni debata na sida songobohal ni parumatanggam na sida di pasaha may gabi tubuh madihasida anak na taulas ni Roha doho labuy pasangapon at natua-tua. Hopartusi amang boru di haradion nami ido roha nami ala takas do di patuduhamu adong do dibuat tamu songon uning-uningan ima nalaw siha dalata mga doko mauliati to mata dewata buha amang boru ido roha Zumulu mahami, majalo mula di tortor nami. Ida tulak ido. Olo tulak. Jadi mau lihat matutu. Ihamu amang permusik nami. Dison dinambarsi bado-bado pa kami do amang boru nami. Asa marmula gabi, marmula horas. Gabi amang. Baik damang mazolo godang mula-mula las bado mu ma nang soba-soba. Malate matulang anggi matong Raja Nami songon di padoham munay tok ka arin yang ro saya rumah natangga nagabi mohon Raja Nami rumah tangga si tiru non dijulut ta luway beba dia dopan ni dewata ala ni do Raja Nami asa rumah kami maroba-roba hamu Raja Nami mulut tuk tangan marsoba pihami Raja Nami las marohamu macalo haroro nami anggo natangga datu nama dokon dak sudah indah pudung jadi sakut jadi balia dak sudah Raja Nami nak peberon nami nasusya dia ala ni Raja Nami Roma hami manomba-nomba hamu Raja Nami las maro hamu jakok kauma haroro nami amak permusik nami asa musob-sob hami jauh hula-hula nami on baik mama musik naon partusi
itu kami. Asimat tong rohani Tuhan. Di pasu-pasuho totong dihamu digawe ni naniula do dekat di sinur na pinahan. Asa tung di nomor dalat-dalat totong di bagasa kahi pason. Nomor 33 betotong matong di bagasa nakapangomoan. Mau lihatin ba di zalu na kadap nasa muna ito memang baru tuhata na napa na magatihon salu na kay pinasaha. Matutulang. Ipenwaing dia mo magparmusik namin. Nung si pulhami marsita bitabia dohot amang baru nami. Asa tinahum multio binay itu panuhatan. Bay damang magodak si tiyo-tiyo. Kamang baru. Wala tulang. Di naroha mo mano-bano bahami. Wala tulang, wala. Si usikon nami doha mo. Wala tulang, mau lihat tulang. Dak sudah pudung nakso sakot jadi pelia. Dak sudah adat do menangso yang non di tangan nasuk sadia. Asa naik pe. Mulutuk pehela nami doh baru nami. Hume mehami kamang baru. Naung rak marme memahami dia ngusaluna. Mau lihat tulang. Las dorong nami tulang. Ipe dia mau permusik nami. Naing memeon nami maboru nami on. Baik damang manaho bartusi. Saat permemeon tu boru nami do tela nami asa tinda huma mual tiu bina itu panuhatan baik damang magodak si tiu las padomu ma saat tu saat Basa may tukang gabi sa mga kapangarasan. Dito yung mga ganun. Songhada ni nama dua madohoron nami baga mamarhal to mani na dugli robe. Horas mahung na majalo soni ng hami na mangale. Soni mahasati nila ginawa ito sa tanula dami. Mala na tulak. Ang pagkakas sa salay sulu na. He. No, nasa magkota. Sebagai lopas. Ada no bibi. Nasa magkota no pedar.
ni natasona na kanina Sino? maro matarbuo ni biasa muna asa bual muna na itu pada yung muna to kanilon di naman nalugaw para matakam muna ala ni jelas nyorwanan jala di panido muna ba kasama ide ami so kita mo din ng sorry ma Raja nami memiliki sanggar asabe dari kuni duluan julu sino kumarga asabe noto pertuturan iso rohani si ni beremu dohot baru nami dison takas kami mapalukin marga hama raja na huda petok kami sido boti kami raja nami maliate majudu bukan mamawan aja bagus itu kami maanggil molo hamu di jolo kami dulu molo kami be di jolo raguan kamu tong diputih kami rasa nasi sada boru mahita dinau kuba muli kami boru nami tu marga siani bar di son rodo kami kahaduli pasahato sinamok na sosyabuhi na kujalo kami sian boru tay marga siani bar nungatong maha kami mga todo mamake sinamo na pinasahan niya magborutay nuaing rohan marsoba todo pamuna pasahato sinamoti ala si sada pajaluan dohita na marhaha marangi hinorhon ni beremu nagabehela nami jala buru nami tong nagadi borumu asa tuk samodia penabu terpatupahami las marohani badamu las rohani todimu songonima pasahatami sidok boti kami kahaduli gaya jalan horas jalan bere nami maboru muna sisada anak sisada bere sisada boru sisada pangkumba ita di boru tom marite nang majalo pasu pada masa regioni anak kota ima bere nami daga behela muna boru muna nang syarat tom boru nami sisada boru maita raja nami raja yang doli marite dinang pinasaha ni pamorota tutu sinamok na balgay sinamok na gudang itu hamuna ang gidoli nami malihatin man Tuhan malihatin man itak saluhna dibagi kamuna sinamok na gudang sa bagian Tuhami pasakpok kami hahadoli unat son malihatin man tutu di hamuna kang gidoli marsikap na itu duluan naron gali manila di tangan muna sino na kana penasa muna Tuhan ganti di pinasaha muna Tuhami tulang helata di son marite yakang ang brazara ang gidoli doon studio madok beritang gopag gabe tumba studio ari ni baru tembak gabe ay matakas masih paulolo matu ya solima sadu doon nami di bere la solima beres video ko tonggo baru tulang gaberela jai solima dibo baru molo tuppe marga purba di toko-toko marga purba berera la solima di hamuna dua itu bidang majalo asup-asup perdomasari holong rahuna na saya tabe hamuna holong masya holoman bere do di baruku molo na rumah tangga itu darem na tamat
Darna tamat depe nang hami akan tua tong depe nama siajar alani joran nama dihamu bere manang boru masih ajar-ajaran masih ajar-ajar kaula baruda baik kada ini sidorana pudanani molo tung di joloni mereka perubahan tok baru anggori jolonani baru kita terus dah kada jadi molo tung ada akan persesuaian mana persedia sebab kadang-kadang masuk arong persedia suatu tua kabah bahwa mana tu umar mana lihat saya cuma terbawa kami asal lagi kami berada dalam berudah jadi masuk pada honon kami orang PNH orang paham sejauh kami boleh petandam kami boleh Tuhan menggap ke hari dan baik soalnya keperdohan kami dia mula baru naik dalam kami sadon na semua atas tua asal bintang mana narumis topun na sadon baru tua pepek rumah tua mamu baru peringan baru tu kamu mai takas rumah tua asal pratikom mau jur kepaur kepagian terbian tu dia mengalak saya tu cima dapat perselio sahak masuk sahak matu batian matu takas tidak ramu ada waktu bulan-bulan nak berubah nang mau lihat kami tulang muna do bapak muna saya sahak namu ras jalaga biar tersolima perdosa kami hal do muna lebat teruan jadi masalah masih tebi-tebi memahami neng masih jalangan kami rak dua tahadu dinami baik damang ma musik na hobat lasma pertudion nalamat jalohon ulasan seorang penaboy pasatami amang baru lasma rohani badan nang todi boleh teman Betul musiknya itulah. dan musiknya gabe haliak betul haliak betul Om manani dok gotong bolo nunga dipakeon berarti hita nggak jadi bapak dan bapak-bapak jadi bapak mahita rumah tangga ta sonaige huburunami anggo may pakeon bulang anggo bulang igoran secara khusus huda boru buwe na ulang godang na soboy na yulahon demi menghargai pasangan. Anggo isi malungun buwe na ulang. Nah, jadi sonopen aboy ipasatami ulay nami huamboto mala suhur niha. Mandohar marhitehon tapay gotong sonay gebulang sa rumah tua na siyam na dua madalani rumah tangga. Padas kita.
bantu nasyam makebi boru. Ma benesya ulos na, ulos uhela pako boruta. Tabay na siyam, tabay. Idia ulos. Iya. Ipadas hadang-hadanga kubani sidaboro. Lulus hadang-hadangan gua dong tonah nami ya umagabi ulus hadang-hadangan nasyam ope huhela on madar na ibadah sanamion walau adongan non ulaun i 1000 dolok omma madarmu asatiyo maulaun i jabuni hula-hulam purbaun. Jadi madaron musehela unang ibu marjudi. Lima harapan nami. Boras pihir nasyam. Dengai pasir-sir nasyam mulus. Dungai bun nasyam hujon peralatan dapur. Naparjolo oma bukaham. Age bu akaham huatas aseidida nasida. Oni padas kanami pasatami boras dohot namarisi tolur. Harapanna bolorohami hula-hula muna. Siotikam mangalang telur, boludang manuk. Jadi guguy hamu macari asa rohami hula-hulam boy hami las rohanami ijabumuna. Oma huburu ni hasutan jalohamuon. Boru na boru jalohamon. Jalohamu. Jadi bonda siam parangguan nih ujon. On kamu tongon. On peralatan dapur. Ison naipasatamion naurasega don. Sude naurasega. Asa turhamu naudenggas sanon. Asa rohamian non denggas sude peralatan pakaian nami. Alas rohamuna majalo. Jalo nasyam. Boru. Jalo nasyam. Butamu tongo boru nami. Jalohamu. Jalohamu. Dapat nasa ni ulat tay. Adong dape amat tayangan ya. Ison pasatami boloy simalungun amak botar. Ison inganan modum. Dan inganan marmodum-modum. Modum istirahat mangalak gogo. Dan bertukar pikiran untuk yang baik dalam keluarga. Ima hasahatani hatani amakon. Jalohamu. Adong dope. Ya. Songoni mang boru na parjolo. Baruan non sasui na pang napati dito lang di gorahami. Baru non hubabentay pinon na pitonay. Udia mo siya mang boru. Nasabi. Olo. Jidung masabi. Maritehon uloson kejang umurta siya sudah hita. Sono penaboy tarpato pahami maju pako kamu keluarga nami sudah. Selas ma rohani todi nang daging muna. Pasati ta.
Dopai Botona. Botona. Adong tohonan ni Botona. Godong tohonan na ibere. On Botona. Lang adong? Oke. Ayay. Adong Dora. Jalo hamu tulang musiki lamang ulosi. Ondang po lamang. Tohonan to kinay ulos holong pe. Oh ido mau lihat. Tohonan, tohonan. Iya, dibilang. Botona na kinedong dokan. Oh, ngodong. Salpon hulobe maham pada skotohonan lobe hubani hambani boto. Iya, adong. Lang. Daw, on tohon ada pun. Perbapatonga, perbabanggian. Oke. Paimadas hutulang isi dope ya nasiam namar sanina purban nalapedas tohonan. Sanina pariban adong. Lang adong. Oke. Aku so. Doma, aban itulang. Ya, kesunai. Jadi, ahamon. Lamari dohot tempat tidur. Sonai. Jadi, sononai. Lamari paku tempat tidur nasiam. Halani ini uhur lang terbuak kanami. Nasiam makin manuhur. Beriham. Doma saya tulang si payung. Ya. Adong nakinay na tading tohonan haparbotoan nina. Iya, pada sekam. Oke, adong dope nalapedas tohonata. Sani namar sani da pakatondong. Tohona kabani na boruna. Adong, pada samjon. Majalo pasu-pasu pertongan jabuan. Anggo hata nami nedokon paditan kinay ma. Lang boy sirang anggo lang isirang hamatean. Aedo sada poda na paling sidingotan. Hubani na siyam. Manang ide pero sa marhuta. Sa itong manian Tuhan maramuti. Iben hanami kina ulos kumani. Si papalas todi ang giat matod din siyam kuman sehat ang kopasot kon pasu-pasu di batado ban siyam jadi songong katanya matu masih dokonon huta pakat manin hatu ban hotang hudi persa malakka setontong madapotan batu tu sonin komado na paduahon irokodo itagil manin hano toras iben besopo ibelian Jol mana betul satu rasnai pasti itu dapat persaulian. Batu tu. Kalau kemana, jenges man ini belum ni tolong, jenges tan kemana belum didulang. Doma jenges kata ni todong, jenges tan kemana kata ni Tuhan anggorahi ta mangoloi. Batu tu. Sampai yang nami. Terima kasih. Terima kasih uban itu kuat haganuk namar sangat martua hijon. Jonang amadok sahab honang. Ibagas perumah tangga onang lang adong na tamat. Selalu belajar terus, gak pernah tamat. Walaupun kita udah sampai tua, tetap kita belajar. Gak ada yang tamat kalau dalam berumah tangga. Jadi aku mohon sama kau nang, bila ada di
Di antara kalian berdua ada percecokan. Kamu tidak boleh datang kepada saya, Nang. Ada tadi bapakmu, ada tadi mamamu yang kita datangi. Itulah sebagai orang tuamu. Itulah orang tuamu yang sepantasnya. Bukan saya. Saya cuma hanya untuk pengentubuh. Tapi orang tuamu yang sepantasnya adalah bapak tadi. Hargailah dia. Mana dia kau menghargai aku, seperti itulah kau hargai juga dia, Nang, ya. Biar kau, Nang, selamat-selamat nanti kalian di tempat perantauan kalian. Semoga kabar yang baik lah, Nang, yang kami terima dari kalian. Kalau kabar yang jelek kami terima, percuma kita ini semua di sini, Nang. Jadi aku mohon sama kau, Nang, carilah untuk ke depan. Semua tingkah laku yang apa-apa tinggalkan. Raihlah yang untuk ke depannya, Nang, ya. Sehat-sehatlah kalian di sana, Nang. Bapak-bapak. Dang na tuluari tuluwar ni beri tadaho berukos sipion. Nung ngadi ko toho songo di sipana. Jadi go mo supangido tuho. Jala apa hudo ko do tuho tiki mardoa kamuna. Au dang tardo. Enggak. Au kuboto do sipani boruk muna waha. Aku bodo dia juho berukon pas ni rohaku. Ya ku hoko do Bapak. Bolo na tulang bodo waju nih. Las roh aku mabegay sa kami Bapak. Sayang giya matutu hajat tu gijang. Saya toho matutu Bapak mangaji mo tu barukon. Alani bo toho do barukos si Pak Nanang boha. Memang nang bo tamat doko dia si Pak na iya nunga dia lamiho nunga di botoho songo dia tingkah lakuna nunga di botoho songo dia sipak-sipak na menantang. Ani ko mas pagidok ko ho na boy do ho mo de imana na gabi hamuna na dua sa rumah tua. Gabi na tulang gabi. Paconok kamu Miki, paconok kamu. Mga bere, umasa orang baik tanggam bere. Dia bere na pengaduan menga orang betu bala omong mengadu-adu. Tong bola dari sini. Dari sini mah budak-budak Tabahan. Jadi mau lihat tema di hita pengolas ni roha, mau lihat tema nang dituata. Mula hubereng nak kinong amang anipar, guar musangak begak, jadi mak, doho LP, jadi masih anipar, sarjana doha muna dua. Jadi songong guar mima amang, bolo songo silpion boruk kumon. Omma marpariban tolu hami, jadi umak nama siap kangen, tante nama siap pudan nahwalap, bulau di Pakam Baru doau, bulu yang berhubungan kita non boy mei, karyom mata hatai, jadi aku tinggal di kabun, jenado tuhamu amang, jadi mak, do selfie, bulu hubereng keluarga na posoon nuaeng agak lebih lagi, baik peibana pendidikan na timbo, kadang olo do oleng tu kanan oleng tu kiri. Alaya lanung ngambil sumpah hamu nak kinong. Di jolo ni huria. Do di jolo ni tuhani. Marhite na posona. Tiok pamumay di bagasan rohamuna. Tuhona paling udok kon boru LP. Ingo jo tu bereng jo bohiko jo boru. Bolo mar telepon. Aku paling sogoro aku. Ini harus pelajaran di keluarga untuk hari-hari ke depan. Jangan mana tante. Pas di telepon contoh, di telepon kau, mana tante? Enggak terus tanya kabar. Ya apa kabar udah? Enggak terus kayak gitu. Mana tante? Mana mama? Enggak boleh itu. Nah jadi hono yang mama baik keluarga na baru hoboru. Jangan bolo adong mar telepon contohna si matuam tong cukup musena di dia namboru, di dia mangboru. Aku songoni do nambar keluarga. Ini mama pun begitu. Opung pun begitu. Bolo pasau mangkat telepon, mana mama Andi? Ah kan? Au acit roaku songoni boru. Jadi jangan terulang di keluarga songoni boru. Ido dang boy songon harus menjalin hubungan yang baik. Alana hita karisten do boru. Memang kau saling memaafkan do hita. Alin tujuanon unang besongoni da boru. Do tuo akang. Unang be bolo mangkat teleponmu itu rumah siwandi di luluho. Acit roaku. Ah jangan, enggak bisa itu. Ah jangan, enggak bisa itu.
Da suak songoni si Sani si apa si Bistop dot nalai sudah na janganlah nggak usah. Ido bolawa pak mau situ do. Ido jadi au rasa maaf luas do dia. Jala pengalamanku luas do. Tong do sama-sama sarjana kita. Iya tongon. Jadi ingat damang apalagi warmu jadi mak saya jadi mak tutu saka ni rohamuna na dua tujulo anon di dongan itu wakamuna mangalulu ya kanariko di ngolu-ngolu muna. Gabe tulang gabe. Ingat songon na didok ni Joshua ikon Jehovah do. Hamda sejabu ikon Jehovah do. Apor siaon nami. Nada ingat damang dah. Songon ni mahata sianau mulia tema. Ya, terima kasih.